Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 8 tarík Julai 2024, kessú Mongdor bútore ar baáror hóbor ókkol loi aró MS Arakan YouTube channel or torfóttun añárar hañsé kúla zar. Foila cúrur hóbor óilde Mongdor Ukilfarar mazé AA torfóttin monzokká dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maronor zoriya Rohingya dui zon mori giyónor zoriya ar dazon foijjonto zure sure zohóm háiye dé hóbor faa giyé. Arakan State Mongdo Township Ame Taire Kuarpain goré dé Ukilfara hoóde yíanor mosjidor hañsar mazé goto hailla Julai macór 7 tarikká azinna 3ta baze thaimor mazé AA r héçaguttún maincá mutafek maredde átiyar ókkolor zoriya zure sure maincór Rohingyar gór ókkolor mazé foronor zoriya Rohingya dui zon mori aró, aró dazon foijjonto zohóm háiye dé yían hóbor faa giyé. Goto hailla duijja zuúror fore 2 bazar thaimor mazé AA r héçaguttún maincá mutafek maredde dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol thoónor bútore foijjé dé yíanor zoriya. É dhoóñr dhoóñr átiyar ókkolor bútottún uggúa dhoóñr átiyar házinna 3ta baze Ame Taire Kuarpain goré dé Ukilfara hoóde yíanor mosjidor hañsar mazé táke dé manúic uggúar góror mazé foronor zoriya é bum híba fúçiyóre Rohingya dui zon mori giyé goi, dazon foijjonto zohóm háiye dé yíano zana giyé. Zohóm háiye dé éçe bútore maiyafua sairgúa zane base né biccác nái buli hoiyóre hoiyé. Mongdor thoónor mazé dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol ar drone ókkol maronor zoriya AA adde military council or héçaguttún dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol foronor zoriya becá becí manúic ókkol Rohingya ókkol entekalor ar becá becí manúic ókkol zohóm fadde yíano hóbor zana giyé. Ar thoónor bútore asé dé Rohingya ókkolore thoón eri di zaibolla AA r héçaguttún hoileyó ar kessú military ókkole Rohingya ókkolore thoón eri di nozaibolla hoódde yíanor zoriya dini dhákor AA ar military council or hotá diniyar loi aró Rohingya koum ókkol ek mikkáyó zaibolla rasta nofai, ahér-kar Mongdo thoónor bútore tái giyé goi. E Mongdor thoónor bútore asé dé Rohingya ókkol e hálotor mazé fori aró becá becí ocánti perecani ókkol zahir gorér. Bangladec Teknafottún Céc Meçingor uzu zadde fanir jaáz ekkanore Bormar military ye hámla goronor zoriya kessú Bangladecor manúic ókkol nuksan óilde yíanor babote Bormaye ekkán statement niyalaiyé dé ze hámlagín Bangladecor fanir jaáñsore gorá giyé, iín añárar torfóttu, military council or torfóttu gorá giyé dé noó, bolke iín Arakan Army AA r torfóttun gorá giyé dé buli hoiyóre statement bair goijjé. E Bormar Mongdo elaka, ziyán Bangladecor border or hañsá loi aró Mokbagi AA terrorist adde Bormar military council loi larái goronor zoriya Bangladecor ator hañsor manúic ókkol bout kessú hoctor mazé asé. Yar ageyó héndilla kessú manúic ókkol Teknaf jeçír mazé zaibolla sail dé manúic foijjonto Bangladecor BGB, Border Guard BTR e zaito node dé asé. Yíanor fúañti fúañti becá becí manúic ókkol Bangladecor border or hañsát nunor math gorí dé manúic ókkolore foijjonto nunor mathor mazé zaito node dé asé. Kiyólla hoilé Bangladecor border or hañsar mazé Bormar torfótti átiyar ókkol ai ai forer gái diyé dé, ar dhoóñr dhoóñr abas ókkol aiyónor zoriya hítarattún dilor mazé foijjonto ocánti aidá goi. Aró ze átiyar ókkol mare iínor zoriya añárar gór ókkol foijjonto hafi uçé buli hoiyóre Bangladecor torfótti hoil. Toi yíanor babote Bormar torfótti statement niyalaiyé dé, e ze átiyar gín marer iín hás gorí bekkín añára marir dé noó, beci issá AA marer dé, iín Bangladecor uzu forer goi dé buli hoiyóre statement niyalai diyé.